Menunggu sisa umurnya, tidak ada berhentinya. Paling berhenti bulan Ramadan setahun sekali aja. Jadi calon neraka dunia tidurnya dulu siksaan dunia. Benar, jadi siksaan. Ini calon untuk ahli neraka. Maka tidurnya menunggu sisa dunia. Paling cuti ambil kena bulan Ramadan setahun sekali. Itu kan ribuan setiap saat ya diperdekat Allah Taala. Tanggal 1 Ramadan Syawal disiksa mulai lagi. Kemudian yang mulia yang ketiga yang dingin daripada Allah Taala wasalisu dibagi orang yang menjaga salat baik laki-laki maupun perempuan maupun wanita. Wasalisu yukti kita mubiyam ini akan menerima buku catatan dari tangan kanan. Ada doanya ketika membasuh tangan kanan, Allahumma atini kitabi biyamini wasini sabayasir. Ya Allah, berilah aku buku catatan dari tangan kanan. Barang siapa yang menerima buku catatan dari tangan kanan, yakin dan yakin pasti akan masuk kepada surga Allah Taala. Tapi sebaliknya, orang yang menerima buku catatan dari tangan kiri, yakin dan yakin akan masuk ke neraka Allah Taala. Aduannya kan beda. Allahumma la tuqini kitabi bisimali walami waroidohi. Tangan kanan kiri, tangan kanan yang tadi. Allahumma atini kitabi biyamini wasini sabayasir. Tadi buah daripada menjaga salat dan mulia, natijah katanya mulia. Daripada menjaga salat Allah perjalanan di masjid, ketiganya akan diberi catatan dari balik sampai kematian nanti mulia. Dari tangan kanan. Yakin yang yakin Pak Hadi akan dimasukkan kepada surga Allah Taala. Sebaliknya orang yang menerima kita dari tangan kiri apalagi dari belakang tanah orang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala akan dimasukkan kepada neraka Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat janji daripada Allah Taala yang disampaikan oleh Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Warrahimu ya'muru asyrafal kamal khatib. Yang keempat akan melewati di atas jembatan serta musafir seperti kilat dan mulia. Semuanya akan melewati. Siapa yang beriman? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Abu Bakar, kemudian Umar, Utsman, Ali dan sahabat yang lain radhiyallahu anhum. Mereka selamat yang mulia. Paling giliran kita mulia. Maka itu bertahap-tahap. Ada seperti kilat, ada seperti angin, ada seperti kuda balap, ada seperti orang berlari, ada seperti orang yang merangkak. Ada orang yang merangkak. Orang yang merangkak kemudian ketika mendengar azan dirinya lalai daripada undangan Allah SWT. Gak semangat, loyok ya. Kalau ngadian semangat, kalau tugas Allah Taala hanya mulia loyok, maka akan merangkak di dunia. Di mata yang kita Pak, di atas neraka jahanam. Audun mansubun al-dohri jahanam. Sebuah tiang yang dipentangkan oleh Allah di atas neraka jahanam. Dalam neraka jahanam 705 tahun. Di dalam neraka jahanam paling atas 705 tahun. Neraka jahanam, neraka jahim, neraka sapor, neraka sa'ir, neraka hudiyah, neraka hujan. Tujuh hari ya jumlah neraka. Jumlah neraka 7. Jumlahnya di mana letak neraka? Di bawah bumi yang ke-7. Allah Subhanahu wa taala meletakkan neraka jahanam semuanya neraka di bawah langit. Bagaimana dalam hadis? Itu dari sini bumi ke-1, bumi kedua, bumi kedua sampai bumi ke-7. Apalagi ini tahapan neraka. Allah menciptakan surga 8 tahapan. Surga Firdaus yang paling atas, surga Adnan, surga Naim, surga Khudi, Darussalam, Darujjalan, Darulqalam. Di mana letaknya surga? Di atas langit yang ke-7, Masya Allah. Gak sempit-sempit di surga.
Di neraka gak sampai sempit. Luas neraka dan surga itu seluas dunia. Gak akan sempit aja. Yang kelima dari pas ini hanya makin tanda orang yang beriman semua ini meyakini ada neraka, meyakini ada surga. Kalau gak yakin hanya gak termasuk orang yang beriman. Kenapa? Orang yang tidak meyakini rukun iman, rukun Islam tidak termasuk orang beriman, harus kembali kepada syahadat. Harus ikut daripada syahadat. Tidak mengingkari adanya Allah, tidak meyakini adanya malaikat, tidak meyakini adanya Rasul Allah, tidak meyakini adanya kitab-kitab Allah, tidak meyakini adanya hari kiamat, tidak mengimani qadar dan qadar khairihi wa syarrihi, itu tidak masuk. Yang kelima daripada Allah Taala yang disebut Rasulullah SAW, wal khamisu yang yudkhulul jannata bila syahid wal adam. Bagi orang yang menjaga salat Allah dan di masjid dan dia akan dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab dan tanpa hisab. Termasuk orang 70.000 kali 70.000. Cuma 70.000. Tapi Rasulullah SAW minta lagi, masa ya Allah umat masuk surga cuma 70.000 kali 70.000. Maka beri lagi kepada Rasulullah 70.000 kali 70.000. Allah dengan sekali kan ditanya-tanya ini orang Tasik, orang Garut, orang Jawa, orang Lombok, enggak Pak Ji? Karena udah dipastikan ini dicatat termasuk 70.000 kali 70 orang yang tidak pernah ketinggalan, bukan syukur duhur doang, maghrib doang, isya doang, subuh. Tapi yang lima kita adalah yaumul kiamah. Ini adalah yaumul kiamah. Niatan yaumul kiamah ketika kita udah meninggal duluan, maka keturunan kita insya Allah akan menjaga rukun iman, akan menjaga rukun Islam. Kalau kita diniatin amalan agama yaumul kiamah di dunia, maka silahkan kita hadir sholat sunat di rumah. Kata Rasulullah SAW, hiasi rumah dengan sholat sunat dan baca Quran. Baca Quran di rumah, salat sunat di rumah, tahajudnya, duhanya. Jangan riwan pergi ke sawah, ke kebun, ke kantor sebelum sholat duha, walaupun 2 rakaat. Gitu, walaupun 2 rakaat, karena dua atas itu dalam sunnah ada 3. Nah, jangan ketinggalan sholat 5 walaupun 2 rakaat. Yang kedua, jangan tidur sebelum sholat witir. Mau 11 rakaat, mau 9 rakaat, mau 7 rakaat, mau 5 rakaat, mau 3 rakaat, mau 1 rakaat. Kalau 1 harus tamatan Quran. Silahkan sholat witir, sholat duha, sholat tahajud, sholat hajat, sholat tasbih. Apalagi sholat tasbih Pak, seumur hidup harus melaksanakan 1 kali. Kalau nggak 1 kali, ya setahun 2 kali, sebulan sekali, seminggu sekali. Apalagi tiap malam lebih bagus. Silahkan kita laki-laki sholat sunat di rumah dan baca Quran. Kalau wanita-wanita pertama di rumah daripada di masjid. Bukan enggak mau di masjid, ada dalilnya buat itu. Jadi utama di masjid, di rumah daripada di masjid. Baik pada maupun sunat wanita-wanita itu. Kalau di masjid gini kan. Hadisnya. Sebaik-baik sok laki-laki yang paling awal. Sebaik-baiknya sok perempuan yang paling akhir. Kata mau itu hadisnya. Boleh hukumnya wanita di masjid asal ada hijab seperti ini. Bagus Pak Ji. Boleh. Seperti hijab aja gitu. Enggak dilarang. Mudah-mudahan ya kita mudah-mudahan Allah Taala menjaga kita. Amin. Insyaallah. Bisa mengamalkan agama secara kebenaran. Kemudian yang mulia ulul amr dan tadi mulia la ilaha illallah. Ya la ilaha tandana ikhlas orang hamba. Diri sifat yang wujud pada diri hamba apabila hati mulia pikir akhirat meningkat, pikir dunia menurun. Amin. Salat subuh itu bukti ketaatan seorang hamba. Ciri sifat yang wujud pada diri hamba apabila kita akan meningkat, kemaksiatan menurun. Insyaallah. Ilmu adalah diri mulia seorang hamba dan dikir adalah mulia perasaan seorang hamba. Ciri sifat ini wujud pada diri mereka apabila semakin hari semakin takut oleh Allah Subhanahu wa taala dan ada amalan diselesaikan
dengan masalah ini. Ikram muslimin adalah pakaian seorang hamba. Ciri sifat ini wujud pada diri hamba apabila ketawaduan meningkat, kesombongan menurun. Tasihuniyah adalah hakikat seorang orang. Ciri sifat ini wujud pada diri mereka di mana apabila hanya ada kebesaran Allah di dalam hati kita. Dakwah wa tabligh adalah menjadi seorang hamba. Ciri sifat ini wujud di seorang hamba apabila menuntut pengorbanan diri sendiri, tidak menuntut Insya Allah. Insya Allah Pernah dari sini ikutilah. Nah, inilah kami merasa senang apabila ditemani 3 hari sama orang tempatan ini dipimpin oleh Pak Haji, Pak Imam ini sebelum kematian dan mendatang ini ayah akan melaksanakan itu seru semua masalah kecuali hanya dengan pengorbanan harta diri masing-masing, waktu masing-masing, perasaan masing-masing, dan harta punya Allah, diri punya Allah, perasaan punya Allah, waktu punya Allah, diganti oleh Allah dengan maghfirah dari Allahu Akbar. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu Muhammadin wa alihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.